Il est des lieux où l'espace et le temps se confondent en un même silence. Il nous enseigne humblement que la nature est vivace et qu'elle seule dispose de l'éternité. La moindre mare où l'argile a su retenir l'eau du ciel, en un pays où elle est rare, nous lègue ce message. Les traces d'une faune furtive ont fait de ces bords le passage obligé de leur divagation. Celle du sanglier en écrase d'autres, plus ténues. Et c'est là, sous le balai des libellules, que l'abeille vient boire. Tout inviter le potier à laisser trace, à son tour, de son bonheur à remuer l'argile, comme si, offerte à l'imprégnation de ses rêves, l'argile n'était là, depuis des siècles, que pour en garder mémoire. Ainsi, potier, ai-je eu besoin de rendre grâce à cette patience des éléments, insensible, semblait-il, à l'hommage que j'étais tenu de leur rendre, l'offrande dépouillée d'un vaisseau d'argile. Mais si, faisant l'objet d'une visitation, ma poterie est un jour engrossée d'abeilles, alors s'agit-il aussitôt d'une ruche? Tel fut du moins l'événement d'une fugue en Espagne, passée dans la fréquentation d'un site désolé où l'abeille allait donner un sens à mon aventure.
L'hirondelle, la pie, le mène et le pélopé tourneur m'avaient depuis longtemps initié au travail de l'argile. Mais leur indépendance n'avait que faire de ma sollicitude. L'abeille, sous réserve d'un respect réciproque, m'accorderait quant à elle droit de regard sur la complexité de son labyrinthe. Il importait donc de lui consacrer un habitacle en tout point conforme à son écologie, une niche d'ombre étanche et stable, qui sût protéger son foyer du soleil, de la pluie et du vent. Si, poursuivant le projet d'épargner la nature, je rends l'argile étanche en l'imprégnant de cire, alors plus besoin de cuisson. Le soleil et l'abeille m'en dispensent. Prédateur parmi les prédateurs, je n'ai pas su m'astreindre au seul détachement de la méditation. Plus friand que l'ours, la fouine ou le pivert, poursuivant les essaims, j'ai souvent battu la campagne. Au foyer d'un territoire dont elle prospecte ardemment l'étendue, l'abeille me rend jaloux de sa délectation. Et c'est l'émanation de tout un paysage que diffusent un soir d'été les effluves d'une ruche. La pose d'une grille à rennes sur la ruche culbutée empêche l'expansion du couvain dans la hausse. La réserve de miel s'y trouvera bientôt rassemblée. En dépit des guêpiers qui déciment en vol les butineuses, et tandis que le scorpion veille sur la précarité de son habitacle, la récolte se fait en pleine canicule. Alors, sans autre artifice que celui d'une vitre, je ferai de la hausse un four solaire, où je verrai, dans une généreuse débâcle, s'effondrer les rayons sous la coulée du miel. C'est l'accomplissement d'un rite où miel et soleil se confondent. L'autonomie est une aventure. Elle me laisse le temps de rêver d'une société où le travail serait un jeu, l'argile une école et le miel un principe.